Non malom Karbi Anglong adangpi along mesen abeha pulotangte arphek abeha henlo. Bonta penang asengkan abangke moholdar atum aning kehang aling anam pensi arphek namlong nangji pu pen ajok longri moholdar lapen arphek asai kachotiki arat atum angbong chetontesi hangjo hanghai anpinlo. Arphek amoholdar atum aning kehang anam pensi namlong nangji pu ke netum kroikre. Netum nehem neri che-o tekang-et, neso nesu hem che-o tekang-et pensi arphek kacho-e dam lapen kachosat dam. Lasi moholdar atum aling nangji pu ke netum kroikre. Bangso alam lake nelitum le kaningje alam kali. Bangso alam lake arphek asai katiki arat atum pen kaningje alamthe. Ani bang ta netum ke sarpimar sarmar hem si dolongle netum kam keklem. Ason moholdar si do do ador kekom ayi pi koson netum ke pitekpo. Netum ke pipe ador kekom thu lok ke. Supik netum ke pipe. Netum ke netum ke hang ador longvek nangji, longvek nangji netum ke. La na kosto netum kam keklem. Ehem se mar si bikang se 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 netum kam keklem. O hem keso chibi kangkok si netum charu kam chesat damji, klem damji. Sami non moholdar atum ke ador kekom long nangji pusi netum nangkipu. Kosonlo netum kepipo, netum kepipe. Ador kekom netum kepipe, netum sarpimar kepipe. Ahok arphek asai katiki lake kejoi ke alam kali. Athe ingnam paru nangji, pangthai nangji lapen anparta ke-e kesom patangdet pen setame kekri kesat apor ahut setame ingnam ajo kesung pensi kachesong nang. Bonta bangso aphi moholdar atum aning kehang aling pensi anam piponji pu alam abangke kekroidunji aphan penang an akesung do. Bangso alam hur kechodut lake Karbi Anglong chot lapu kali, West Karbi Anglong District along anta hur chodut anpinlo. Lasonthotsi Socheng Dhenta constituency keparlopon jasemet inglong arlok kedo Ruipi Langso athoi kadokave pen rong 19 arat atum thurpaksi Parkup Range under kedo moholdar atum athengno lapen news channel atum athengno arphek moholdar atum arphek kenampon anam kepajum hek ajok arphek asai kachotiki arat atum ning kangsamsi chepaklangpon. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non make Socheng Dhenta mate Parkup labangso range under labangso havar si dolo. Non labangso apor ke jasemet arphek bepar beha atum abangke rong arat atum abangke arphek chosat-etsi thoi pali-et nangji apotlo. Mate company atum along mate bepar beha ahin alanglitum chojor cholang pen alanglitum osomar admission pen chenglok ahem arit chepangcho nangji mate ahem arit ningkan esek pen alanglitum phelang kachidip punon, ting kachenam punon, mate osomar admission punon. Lapusonsi non alanglitum ke klem long-et nangji apotlo setame council pen non abangke penang an adim along abang la moholdar pathikdet amatsi moholdar atum pen abangke non abangke council along alanglitum a-rate jasemet ko-an an a-rate ne alanglitum ke la ke, kepinang laso ateng pensi alanglitum ansose ali ke chepalongji aphan non abangke ladak havar setame rong arat atum ke aningkanvang ke alanglitum ilin along 100 mate 150, 120 lapusonsi alanglitum chojor cholang ahin alanglitum ali chepalong punon. Ta non abangke 50 pen arum si damthurong amatsi rong arat atum abangke mahuprong asonsi. Moholdar pen akaprek atum abangke anam keso pensi namji pulo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen kipi amoholdar atum abangke anam jumhek pensi kenamji pusi karjulong. Lasi bangso aphuthak abangke chedondun thekthe pusi rat pen ningje ponthu. Karbi Anglong Council pen mohol nangpipidet pu alam arjulonglo. Ke mohol atum nelitum along vangsi ador ekom pen kenamji aphan nelitum arjulonglo. Bonta bepari atum abangke alangtum ador kethe pen setame namji puta nelitum arjulonglo. Jadi laso along nelitum abangke dak arat atum ning ke-oi angthek dokok abangke. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.